Gwen dw i, Gymorded Arholiadau a dwi'n dysgu Cymraeg ar dydd Iau efo Siân. Matt dw i, Cyfarwyddwr Gwasanaethau Ariannol a dwi'n dysgu Cymraeg. Wendy dw i, Cydlynydd a Tiwtor Addysg Cymunedol i Oedolion a dwi'n dysgu Cymraeg ar-lein pob bore Iau efo Siân. Flanagan dw i, Pennaeth Cynorthwyol yng Ngholeg Llandrillo a Cyfarwyddwr Addysg Uwch dw i. Dwi'n dysgu Cymraeg yn y coleg efo Cymraeg Gwaith, ac mi wnes i basg fy mrawf siarad mynediad cyn yr haf. Dwi'n trio siarad Cymraeg bob dydd ac yn mwynhau gwella. Rhowch gynnig arni a phob lwc. Hwyl! Shwmae, Gwen yma. Mi wnes i dechrau dysgu Cymraeg pan o'n i'n blentyn yn yr ysgol, ond mi wnes i stopio yn 13 oed. Dwi wedi byw yn Gogledd Cymru erioed. Dwi eisiau dysgu siarad Cymraeg i helpu efo gwaith. Dwi wedi gweithio yn y coleg ers 19 o flynyddoedd a dwi'n mwynhau gweithio yn fawr iawn. Dwi'n caru bob dim o gwmpas Cymru yn fawr iawn. Un dydd, dwi'n gobeithio siarad Gymraeg yn rhugl. Diolch am wrando. Hwyl. Sara dw i. Dwi'n hapus iawn achos dwi eisiau deud pam dwi'n dysgu Cymraeg. Pennaeth Cynorthwyol yng Ngholeg Llandrillo dw i. Dwi'n dysgu Cymraeg ar gyfer fy ngwaith ac i mi yn bersonol. Dwi'n mwynhau siarad Cymraeg gyda ffrindiau a phobl wrth ei gwaith. Dwi'n mwynhau ymarfer Cymraeg bob tro dwi'n gallu. Dwi eisiau dod yn rhan o'r gymuned Cymraeg. Hwyl fawr bawb. Lawrence Wood dwi, Pennaeth Coleg Llandrillo. Dwi'n dysgu siarad Cymraeg achos dwi'n dod o Gymru. Bydd dysgu siarad Cymraeg yn helpu efo fy ngwaith.